Peb tab tom los yuav paj zom zaws thiab. Sawv daws saib paj seb ho yuav nyiam cov paj li cas. Paj zoo nkauj kawg. Txog nyiaj los? Peb mus no pem, peb mus saib seb lawv yuav coob npaum cas thiab. Cov paj zoo nkauj npaum cas. Hnub no yog hnub vas thij 28, 29 yom. Ces yog hnub lawv cov kawm kod mais los txais npawg pab kaj ces lawv kuj coj tej paj nyiaj paj kub tuaj hais pawg pem lug li no. Qhov no yog qhov chaw ib pliag sawv daws yuav los thaij duab rau ntawm lub sam thiaj ntawm no. Teb chaws no kuj zoo nkauj kawg li thiab, cov niam cov txiv lawv kuj tuaj coob kawg tuaj nyob tos lawv cov tub ntxhais kawm tiav tawm los yuav los coj daim ntawv mus pab kaj rau. Ces qhov no kuj yog lawv cov uas paib lawv coj los tso qhov no, pliag leej twg thaij duab ua si tej no los tau los na. Thaij tias txais npawg pab kaj na no. Nqa paj ntau kawg na, pliag ob niam tub no cov nqa cov paj nyiaj paj kub no coj mus moj rau tus tub txais npawg pab kaj na. Tam no kuj yog ib lub kaus nyiaj kaus kub na, lawv kuj ua tau ib lub kaus zoo nkauj kawg. Yus muab yus tej nyiaj mus yuav kaus ntoo kaus kwv ces yus muab ua li no yeej tau ib yam nkaus os. Sawv daws kuj coob kawg. Paj ua tsi? Txais npawg pab kaj ua khoom plig los? Peb tab tom tuaj yuav paj, yuav paj ntawm no coj mus ua khoom plig. Paj zoo nkauj kawg, tab sis tsheb coob ces suab mas ntov vij vij xwb. Yuav ib qho kho ntawm koj dai thiab. Tsis muaj cov npawg xeem los? Tsis muaj cov npawg xeem los? Yuav cov paj nyiaj no, yuav cov paj nyiaj, paj nyiaj no ces yuav cov paj nyiaj no coj mus ua khoom plig rau lawv hnub txais npawg pab kaj na. Koj nqa pob koj. Yuav paj, yuav cov paj no coj mus rau lawv cov tub kawm txais npawg pab kaj na. Paj mas zoo nkauj tiag tiag, paj nyiaj paj kub xwb. Paj nyiaj paj kub ntau tiag tiag, ib tsoom plig no rau tod. Peb mus saib rau hauv vaj loog hauv tsev kawm seb li cas yom, tshav kub tas zog thiab. Sawv daws kuj coob kawg li nyob rau lub vaj loog no tuaj nrog cov me tub me nyuam txais npais pab kaj ne no. Cov me tub me nyuam sawv daws nyob rau hauv chav hauv no tag nrho, lawv tab tom mloog lawv cov xib fwb ab thib npais los yog tias qhia txoj kev yuav mus ua laj ua kam nyob rau hauv no, ces yuav ua li cas li cas thiab kawm tiav tag lawm yuav tau coj mus siv, coj los tsim teb kho chaw no na. Ces lawv tseem nyob rau hauv, ces cov niam cov txiv lawv kuj tseem tuaj sawv zom zaws li no tos cov me tub me nyuam lawv yuav tawm hauv no los. Thaiv kev tas li thiab ces tsis pom neeg li, mam tawm ib tug zuj zus los xwb. Cov ob niam tub no mas tsheej mus dab tsi mus los thiab. Kawm tiav kiag. Nws twb nqa ntawd ces txawm lav kiag tau nws daim ntawd ces nws tawm los ntawm no. Ntxhais cuj peb cuj. Me nkauj ntxawm khiav los na no. Xav twb tag li. Ces pais. Thaij duab, thaij duab kiag ib thaij los ne. Peb ob peb leeg no cov niam dab laug nkawd twb tag lawm koj seb, nyias tawm nyias cov, tsis muaj neeg ces nyias tawm tawm nyias los mus li no xwb lawm. Ces ntxhais koj tuaj pem toj. Kuv thaij kuv video koj mam thaij ua duab los. Ub no thaij ua video ha. Ces cov neeg ces coob tshaj plaws, nyias tawm nyias los mas cov es muaj neeg tuaj nqa tuaj zom zaws rau kuj tsis cas, cov tsis muaj ces ib leeg muaj ib tug no mas nyias yeej npaj rau nyias tus coob kawg nkaus li thiab na. Hai đứa, hai đứa mấy? Hai đứa hút có mấy? Hai bộ, hai ngàn mấy? Hai cô cái đó. Hai ba mươi trăm, hai đứa mấy? Hai đứa phong mấy? Hai đứa cái đây đó. Koj thaij duab nrog nkawd tso. Tuav lub no, tuav no kuv thaij nrog nkawd tso. Txais tas npawg Paj Kaj ces los mus tsev lawm peb, ho lawv ib txhia ces tseem thaij duab tas zog. Pab zoo nkauj mus no thiab. Zoo kawg thiab.